Ing'orita Maa TV amu enaang ena. Ore taa tenkarna naa kaji Irene Soila, naasisho te Kenya Human Rights Commission, nikietuo duo taata enewueji tenkaraki ena siai olosho le maa lomanya Tanzania, tenkaraki ena nyamali nanotito nataa keji oshi eviction tidialo neidurieki te Tanzania ewueji neji Loliondo. Neponu ninche aisikaki Narok o nkulie akeyie wuejitin pookin olmaasai tenkaraki ina nyamali naata. Kietuo duo nikimpotisho nikimpot olosho olkulie duake tung'anak akeyie ooyiolo ajo keetae ele sina pee kiponu airukisho pee kiponu airo tenkaraki ena siai nikidol aajo kai naaji kinkunakino pee kiret olosho le Tanzania pee etumoki sininche aatum esipata enye amu ore enasipa naa esipata enye egirai ake sininche aoru. Ore olosho ore ewueji e Loliondo naa ewueji netamanya ninche, ewueji netoijoki lelo tung'anak le Tanzania netaa taata kegira sininche egirai aaraa teine wueji pee epuo aji. Neeku kinyamal kira olosho ata iyiok kitii enewueji kitii Kenya naa tenkaraki meeta naa enikipik iltung'anak le Tanzania kwanza. Netii sii duo nchere keeta sininche esipata namanyie Loliondo amu enkop enye. Neeku tenearari naaji te Tanzania kigira aajo nepuo ninche aji. Kainyoo pee igira aamitiki iltung'anak esipata enye eyiolo ninche oopeny ajo inewueji etoijoki lelo tung'anak, inewueji eyiolo ninche enaa enkop enye. Neeku ore iyiok kitii enewueji enaa irmaasai kijito esiai torrono ina naa keishaa nishori iltung'anak esipata enye aa kulo le Tanzania. Kaji nanu Taiko Lemayian natii ena organization najo MUA, kiata oshi committee naji Tanzania Crisis Committee naa nanu chairman lina crisis. Naa ore apa ina committee naa itobiruaki inapa olong'i pee isiku ilapa tung'anak ootang'oroki toontioli tolapa le ile neponu enakop onkera enye ontomonok nikidumunye taa apa anaa aing'oru taa enikinko pee kiret kulo tung'anak amu meeta naa apa eretoto yeyote nanotito tenakop. Naa kore naa enkipirta ena tumo eduo taata ashu press conference naa kietuo pee kilepilep tenkaraki olapa kesi otudung'oki apa jumaa laa etejo naa mahakama e East Africa nchere ore sirkali etalaikinote irmaasai atolimu aajo kore duo apa ina nyamali nanotoki neme Loliondo apa enotieki, ejo apa ninye sirkali atua park apa etii lelo tung'anak niigil sii ina duo ina kotini aajo itu apa eeri iltung'anak hoo duo nikiyiolo aajo etapejokoki inkang'itie etii irkumok iltung'anak kumok ootaaraki nikiata inkishu enye eewa sirkali nidada. Neeku kijito mesipa apa ina dung'oto naitayutuo ina kotini ina kop neetae naaji entoki nikitu kilimu, ore apa oltung'ani oitashekio ina mahakama naa oltung'ani ojo Charles Nyachae, niyiolo naa ajo ore Charles Nyachae naa olayioni botor lolapa provincial commissioner oji Simon Nyachae naa olapa owang ekai inkalifuni tomon e Mao. Neetae taa orkesi tenakata ootae otipikaki apa tolari loo nkalifuni are o tomon otipika irmaasai le Narok tenkaraki ina family. Neeku kijito taa penyo apa neidim ilo tung'ani ataa oljaji eyiolo taa ajo ore eeta sininye shida ormaasai tenakop. Neeku ebaiki nenoto naa apa ina nafasi etaa oljaji le mahakama ya Afrika Mashariki peotiki aitayu judgement nijo ina tenkaraki ena nawaita irmaasai menye arashu family enye tenkaraki naa ina ilo shamba owaita te Mao. Neeku nejia taake nanu ajo. Ashe oleng, kaaji nanu Eunice Ngopio, naasisho tolturrur oji MPIDO, ore MPIDO neme olturrur le ng'ole, olturrur otaasishe tenkop ormaasai ashu ilaramatak. Naa ore taata pikitii enewueji naa ena siai e Loliondo tenebo o Ngorongoro inewuejitin olosho le Tanzania. Ore amu ishira nkishu e Tanzania nishira nkera e Tanzania nikijo yiok pikitumo kira iltung'anak ooji human right ashu iltung'anak le indigenous people amu kira yiok olosho obo. Enkop ake natooro yiok kake kitodua ajo ironyaki inkera, ironyaki intomonok, ironyaki ilewa lang' naa kiyieu ake nikijo ata etupukuo ina kotini ina palai e mahakama ajo penang'ari ilo kesi kidol iyiok anaa itu easakini ninche esipata amu ironya nena kera oleng. Ore nena kera neeta esumash, eeta enkop pookin esumash tenkaraki olameyu kake itoki ninche aata zaidi amu meeta eniirrag, meeta endaa, meeta sipitali, meeta sukuul, kidol ajo ironyaki oleng neme haki ina amu keeta sinche nena kera olosho le Tanzania haki pereti ne nepuo sukuul anaa nkulie ashu peetum endaa. Neeku ore tendorropo naa kajo ake nanu kinyoito yiok nikijo einyiala ele osho nikijo eitu eishori esipata enye naa kisidai tenishori esipata enye amu iltung'anak sininche laijo irkulikae. Naa ekiomonu ajo ore iltung'anak pookin ilchirikani pookin enyoito emaibung'akinoto ena baye anaa olosho ata ilarikok lang le siasa kimpotu pee itayu sininche enduata enye ashu peinyiototo ang'oroo ilo osho amu kira olosho obo mpaka ake duo kiata kake enyamal nena kera oleng najo ashe. Ashe taa oleng Maa TV, kaji taa toonkarn JM Ole Pasha, the Maa Unity Agenda Chairman ashu kajo oshi irkumok National Coordinator. Najo ashe oleng tenkaraki enkolong duo taata nikinotito tenewueji te headquarter e Kenya Human Rights Commission kietuo aishooyo ilomon likitoning'o suuj oing'ua olosho le Tanzania eitanyamalitae eramatare oltung'ani oji ormaasinta te Tanzania. Nikijo ashe ninye kwanza te Kenya Human Rights Commission ishoo yiok ena platform nikiponu atoni aliki intiivini e dunia pookin olomoni suuji ogira aasa tina kop. Ore eniare najoki ake my colleagues Anne Soila, Soila o Lemayian Taiko o Eunice o Anne naa ashe oleng naa eetuo sintae aaku peekiponu aaku tenebo tenkaraki ena bae. Kalo nanu aimaki imbaa toondorropu oleng amu itinyikaitie my colleagues imbaa naimakitia, itinyikaitie nemajo naaji paalo aigil tenkaraki enkata. Ore enedukuya naa kekigira yiok airo enaa irmaasai. Ore irmaasai le Kenya ole Tanzania kajoki oshiake ntae mikiata yiok orpolosie. Kemanya nkishu e Tanzania enakop nemanya ine Kenya Tanzania nikiata iloshiake mareita lotii idialo netii ena nikiata kiama nalang irpolosien pookin niking'ar biashara pookin niking'ar osotua niking'ar dii ninye isikarri oshiake ormaasai pookin. Metaa mikiata yiok irmaasai le Tanzania nimikiata ile Kenya kekira ake irmaasai mpaka lotii Malawi. Nelo ina aikunari nejia. Ore eniare naa enotito apa nkuapi e Africa entoki naji independent kuanzia apa noo 1960 ore ine musho noo 1963 64 kake eton eitu etum olosho lormaasai independent. Kayieu naaji naimaki ina as a very strong point ajo eton eitu etum olosho lormaasai independent. Eton ake yiok kigira aaku iltung'anak otii abori enkitoria oltung'anak orook, eshomo apa oltung'ani oibor. Ore tenakata irmaasai otii Tanzania naa oltung'ani orok lijo yiok oironyita. Mme sirkali olashumbai, sirkali enapa naji ukoloni mamboleo naironyita olosho lormaasai. Ore ntokitin naagira aironyie yiok enaa olosho lormaasai naa entoki nabo nikiata nemeeta irkulie oreren, ena toki nikigira aroro naji enterit. Amu ore enterit nikiata naa Enkai naishoo yiok, itu kinyang'u, kekineputua ake ina terit nikimany nikiramat naa ina pee erropil peetii ng'uesi netii nkariak netii irkeek netii entoki pookin natii enkop. Amu kekira oshi iyiok ilashumak le nkulukuoni, mikidung inkuk, mikias imbaa torrok akeyie nainyial enkulukuoni. Naa ina paa enkop ang enyorr ing'uesi, ina paa enkop ang etii lelo keek pookin loo ntimi, kulo keek sapukin, ina paa enkop ang ake eton ake enyorrinyir irkejek inkariak amu kekira iltung'anak aisotuak nikiata osotua we nkop naa amu ibung'ie apa iyiok Enkai enkop. Najoki olosho lang, ore naa ina kop nikiata ematorrip toloshomitore sapuk oleng. Emataa iltung'anak oota oloshomitore kuhusu esiai enkulukuoni amu eneishunye ena kulukuoni nejing'i olosho lormaasai. Ore paashukokino enkop e Tanzania naa ninche tenakata oota enkop sapuk oleng, irmaasai le Tanzania oota enkop sapuk oleng te Africa as an indigenous community. Metii likae osho tolosho lorkila orok oota olosho sapuk sidai osupuko lijo ilo lijo olosho le Tanzania. Amu enilang te Namanga nilo mpaka Arusha nilo mpaka Moshi nimanaa tena kalo pookin mpaka noo Monduli naa enkop ormaasai ina pookin. Naa ina kop egira sirkali e Tanzania aikonyaa tenkoitoi neme ene sheria aoru irmaasai. Ore apa elong olapa le ile enaa enaimaka naaji ole Taiko, nitumia sirkali e Tanzania military force aar iltung'anak lemeeta ntioli, neme nkeek ake ibung'ita aikoji, amiraa peetumoki atipika mbikoni enkop naji Loliondo, peetumoki ilashumba lo, lo, lo Arabs oing'ua nkuapi e United Arab Emirates aaponu aang'or ing'uesi apa nikitorropikitio tinewueji. Naa entaboi narok. Nikijo mikigirakino ena bae amu enikigirakino neishuni olosho. Etii naa ng'ole orkesi loisumaki apa ilo Juma te Tanzania tewueji neji Arusha, kotini oshi naji East Africa Court of Justice. Naa ilo kesi loitamie iyiook oleng amu orkesi apa lokitipika 2017 naa ng'ole eitu kiisum. Ore enkisuma naitoki aisum ilo kesi nemetii ninye entoki nabo naishooki olosho lormaasai esipata enye. Keyieu ninye nejokini iyiook mee enaang ina kop. Etiakaki iyiook eitu eng'ori iyiook nikiata iltung'anak likitunukaitie olikigira naa atabak toosipitalini tofauti te Kenya o te Tanzania oota irbaa loorisasini le serkali nejokini iyiook eitu eng'ori iltung'anak. Nejokini iyiook eitu epeji nkajijik neitu epeji nkang'itie. Nikiata taa nena ang'itie naapejo naabaya tomon nikiata nkituak ang naibirituo toonkoitoi esikita aapuo apaashare isisani le serkali, nikiata lewa loomanya Kenya lemekure apa elang orpolosie tenkaraki olturiaki loota. Nejoki iyiook ina kotini eitu easa nena baa pookin. Naa emonkoi naa ina. Nikijo naa mikigirakino ina monkoi. Ina pee kietuo ene wueji aosh ina conference pee elo orkilikuai London, nelo America, nelo enkop naado pee amu pee eshukokinoi pee kitum ingufu nikishukokinore airish serkali e Tanzania pee epal iltung'anak lang neshukoki esipata enye. Neaku kapushaki oshi ilomon lormaasai neaku kajo kagira pee mairo oleng pee eitoki enkanashe ai airo kidogo pee eitoki ake aisho iyiook enkata nikiponu aisho iyiook kulo omon. Kake etii embae nabo naaji naimaka Eunice naa kajo ake pee ashukokino. Ilarikok lolosho lormaasai otii tenakata nkishu te Tanzania o Kenya. Loogeluno te siasa, loorikito iyiook tenchoto e kanisa, iltung'anak oorikito iyiook te siai enkisuma, iltung'anak likijo oshi professionals, iltung'anak oota ilturruri sapukin lijo ilturruri loo ntomonok, very powerful women caucuses, nikiata sii ninche ilturruri loo ltung'anak ooti likijo youth groups, nikiata iltung'anak ooti lotii isukuulini likijo university students associations. Kikiyieu nikitum enkata nikitumo lelo tung'anak pookin ata prominent businessman loota resources loidim naaji atang'oroi olosho tembae nabo naa ka important sininche. Kigira ai work on a formula pee king'uraa enaa kekitumo pookin pee kinturruro enaa iltung'anak le Kenya pee kintayu nkishu nikintau induat ntokitin naaji strategies nikinko pee ki support kulo oreren oogira sininche aaponu aibung iyiook pee king'oru olosho le Tanzania. Ashe oleng metamayiana intae Enkai. Ashe taa oleng, yiolo ajo aata tenakata challenge aito baada e Pasha kake kaaji enkarna Ann Samante naasisho te Mpido anaa naaji ake nitoning'o nikietuo duo taata enewueji aitoki aabuaku ashu aitudupaa orkiyioi likigira oshiake aishir amu mee ng'ole dii iterua ena siai e Loliondo. Itoning'o ajo ewa erishata naado anaa niteru ena nyamali. Nikiponu aishirisho paa tenimikindim ninye ataas aitoki sapuk nikiliki endunia musima peponu aretu iyiook. Ore oshi piar enkitok orpayian, nishiraki enkitok tiatua aji, nebuaya amu keyiolo ajo meitieu ele moruo, kake tenebuaku naa keponu iltung'anak teboo aponu aisaidia. Itorogonyaki kulo maasai lang te Tanzania erishata naado. Neimaitie osina naa osina sapuk. Mayieu naigil amu etolimutuo kulo alashera o nkanasharak ainei pookin. Kake ayieu najo entoki nabo, ore dii peenyor irmang'ati ena kop ang oshi naa iyiook naataramata ometaa ore peedol ninche tiboo tidie wueji nening neyieu neponu enikitii. Neng'uar naa enkop naa ekitaramata sii iyiook amu eking'or doi niking'or ninye nena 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 ng'uesi enye ata tenaa keya nikiata ilarrabali hapa na pale kake kitotona tenaboisho erishata naado. Neponu taata ninche alotu siasa alotu sirkali nayieu neasaki irmaasai biashara. Etaa biashara natii tedukuya oltau loltung'ani. Etaa biashara eya ena sirkali e Tanzania dukuya badala naitetea iltung'anak lenyenak neeku ina biashara eponu ina karata e biashara etiiki. Kietuo enewueji pikiponu aajo mikinyorraa naa ekiro taata nikiro taisere ompaka nikiyau attention pookin pee eitasheyieki ina. Amu tenitu kiro taata ore taisere nedoiki iyiook olmang'ati te Kenya tene ashu tiai shumata ake tende wueji. Neeku tenimikiaku tenimikintagol taata enkitashoto ang' nikimitu ate amu ate doi kigira aamitu, ore taisere nelotu nelotu osina aidakie iyiook pookin. So ekigira iyiook ai set an example, ekigira ai set enkitanyanyukoto nchere meeta eninko pee ilotu aitorogony iyiook nikigira, mikigira pii neme dii ororei ake kiosh. Ekiro naa ekiya dii iroruat sapukin. Ore ewueji nikiindim naa ekibaiki. Etisipa kayieu nanyorraa olalashe lai Pasha tenebo o Eunice peeponu ilarikok pookin neponu professionals iyau dii ina ng'eno ino iyau doi if tenaa ira olakili iyau ina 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 ujuzi ino tenira tenemutu ng'ole kiata ildakitarini nikiata amu ekiata ildakitarini kake nekiata naaji naboisho enaata amu isipitalini kigira aing'uraki enaata aa ildakitarini kijoki loo dakitarini kulo enchom Tanzania ashu enchom Narok entusujaki irmaasai lootaraki. Enaata mee kigira aajo enchooki yiok enchoo yiok sipitali ashu enchoo yiok matibabu enaata ekitejo ake ore amu ekiata irkula lang loisumate ekijoki ake entijing engarri enchom. Ore naaji tenaa ekiata ilakilini kumok naa loonyorr ate amu ketii dii irkielu ajo ketii ilotii kake menyorr menyorr ate ashu minyorr kewon anaa ormaasani. Enaata ekirriwaitie enaa tenakata kigira ai challenge kayiolo ajo ekin challenge nikiya ena toki court of appeal naa enaata mikiata enyamali e funding. Ekiomonu dii funding toonchot pookin aaku ekijoki ilashumba ootu entaasaki iyiook enaje nikintoki ore enkiti knowledge nikiata nikintoki ake aipotisho. Kayieu nayau ena anaa challenge ashu kayieu najoki ilarikok lormaasai le siasa oltung'ani yeyote meeta oltung'ani leme olarikoni terishata enye te capacity ino iyau ina ujuzi ino iyau ina golon ino iyau ina mali ino mataretu ilalashera lang atejo ashe. Ilaing'urak taa lenkitesheni ang e Maa TV ashu Masai TV kijo ashe oleng tenkaraki iyiolo ajo isuja oshiake iyiook nikinteng'en intae nikiyaki intae ilomon tenewueji o tende. Yiolo naa duo taata nikitii headquarter enkop olosho ashu olturrur oitasheki sipat oltung'anak. Neiroro olosho le maa niroro sininche anaa iltung'anak oetuo ang'or olosho le maa teidialo inchere embung'ata olosho le maa ashu kaji kinko pee kiret olosho le maa. Yiolo anaa enaa kajo ake anaa enatejo apa marehemu naa ekijo metepetai inkulupuok nairobi oleng timama nejo nchelo ake pemimbung'ang'a tena naa kenya intae osina neguenyi intae onkiyioitin inyi. Lele taa osina olotu agueny intae. Amaa olosho le maa olarikok tenkop pookin nitii itoning'o enejito iltung'anak oitasheki esipata inyi. Kaji inko ing'oritoto ninche? Hoo netejo apa ormaasani nchere yiolo nejo igol ashu ipi nejo aata enkoriong kapi oleng iten aata entim nasaru naa katen ashu naa kapi oleng. Neeku lelo naa ishiraki intae irara ilarikok olaing'urak lenkitesheni e Maa TV. Iyiolo ajo ayiolo ajo ing'or intae olosho le Tanzania ing'oritata iyiok kitii olosho le Tanzania, iltung'anak otii Morocco, olotii America, olotii nkuapi pookin. Isujitata oshiake iyiok nirriwakiki iyiok irkiliku. Itoning'o naa ajo lolo yiok ata duo taata tenkakenya ena olong niroro oltung'ani le Tanzania ajo kisujita intae nikidolta ajo ing'oritoto iyiok amu meeta entoki nabo neesayu tolosho le maa nimikiliki intae kira Maa TV. Entang'or naa entijing siadi olorere ong'orito intae entang'or amu iyiolo eeta enkoriong naa kepi, iyiolo eeta entim nasaru naa keten. Neeku enyoito naa entang'or tooropiyiani, entang'or toonkutukie, enyoito dii entashe enaa enatejo lelo pasha onkulie pookin inchere intae erreshito pee iponunu aang'or pemitoki aaku iyiolo iladuo ashumpa oing'orito intae oorita intae tidialo naa ninche epuo aishiraki metaretu intae. Enyoito taata entang'or ate. Neeku kijo ashe oleng entusuj naa Maa TV amu ekiyaki intae ilomon telulung'ata tewueji pookin nitii tiatua ata toltiren lino. Neeku kijo ashe oleng aing'ura naa Maa TV amu kesipa ajo enaang ena. Ashe oleng. Ing'orita Maa TV amu enaang ena.